Приказания за жительница. За жительница. Здравствуй, собирательница. Yes. Да, собирательница. Аз готова. Собирателница. Аз готов. Охотник. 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 Да. Охотник. Приказания. Здраво. Аз готов. Час сделаю. Зиждительница. Приказания. Зиждительница. Приказания. Собирательница. Да. Уход собирател. Здраво. Да. Собирательница. Здраво. Собирательница. Аз готов. Собирател. Охотница. Приказания. Охотница. Здрав собирател. Да. Приказания. Да. Аз готов. Прави охотник. Аз готов. Да. Зиждите. Правилно. Да? Тотчас да лавя. Лесоръб. Здраво. Собирателница. Аз готов. Аз да лавя. Лесоръб. Да? Лесоръб. Собирател. Приказания. Здраво. Тотчас да лавя. Аз готов. Зиждител. Да? Лесоръб. Приказания. Здраво. Да. Правилно. Охотник. Да. Да. Аз желаю. Собирател. Аз готов. Правилно. Тотчас желаю. Приказание. Аз желаю. Охотник. Здраво. Тотчас желаю. Охотник. Да. Приказание. Да. Приказание. Здраво. Аз готов. Зиждителница. Аз готов. Собирател. Собирател. Аз готов. Правилно. Собирател. Приказания. Собирателница. Да, собирательница. Да? Собирательница. Аз готов. Здрав, правильно. Лесоруб. Да. Здрав, собирательница. Приказания. Зиждител. Здраво. Собирател. Да. Охотник. Да. Шш.
Здрав. Точа здалаю. Зиждител. Приказание. Зиждител. Редуко. Аз готов. Редуко. Охотник. Аз здрав. Точа здалаю. Приказание. Правилно. Да. Аз делаю. Приказание. Здрав. Да. Аз делаю. Охотник. Аз готов. Собирателница. Здрав. Собирател. Аз готов. Собирателница. Приказание. Редуко. Зиждител. Да, правилно. Зиждител. Да, зиждителница. Здрав, собирател. Аз готов. Редуко. Здравко. Да. Лесоруб. Здравко. Да. Приказания. Да, тотчас собирателница. Аз готов. Собирател. Приказание. Аз готов. Собират, собират. Yes. Здрав, че сдала лесоруб. Да, прави лесоруб. Здравко. Зиждителница. Да, зиждителница. Приказание. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Да. Зиждител. Аз дала. Приказания. Зиждителница. Приказания. Зиждител. Аз готова. Лесоруб. Здрав, да. Лесоруб. Приказания. Лесоруб. Да. Тот час лесоруб. Аз готов. Лесоруб. Аз готова. Лесоруб. Да. Да. Аз делаю. Лесоруб. Лесоруб. Зиждителница. Да, лесоруб. Зиждител. Да, правильно. Зиждителница. Аз готова. Зиждителница. Зирателница. Зиждител. Да. Лесоруб. Здрав. Лесоруб. Здрав. Лесоруб. Тот час лесоруб. Сделаю. Приказание. Да. Правильно. Аз готов. Да. Лесоруб. Здрав. Лесоруб. Лесоруб.
готова. Приказания. Зиждителница. Лесоруб. Здрав. Редокоп. Лесоруб. Здрав. Лесоруб. Да? Редокоп. Аз готов. Редокоп. Редокоп. Зиждител. Зиждител. Здрав. Да. Зиждител. Приказания. Суръб. Аз готов. Зиждител. Зиждител. Зиждителница. Аз готова. Да. Зиждителница. Приказания. Здрав. Да. Редокоп. Зиждител. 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 Приказания. Зиждител. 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 Да? Зиждител. Аз готова. Здрав. Да. Зиждител. Зиждител. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Да. Зиждителница. Приказания. Зиждител. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Казание. Зиждителница. Аз готов. Здрав. Аз готов. Рудокоп. Да. Аз тел рудокоп. Зиждителница.